sinema gibi, bir film gibi hepsini birbirine ekleyeceğiz. Daha güzel olacak bölüm bölüm. İnşallah. Evet. Bu akşam bize ne anlatacaksın? Bu akşam miladi bir hikaye anlatacağım. İsa Aleyhisselam'da olan bir hikaye anlatacağım. Artık hikaye mi diyeceğiz? O zamanki hadis mi, ayet mi? Artık bize intikal eden şeyi biz de gelecek çağa anlatacağız. İnşallah böyle devam edeceğiz. Dilimiz kaybolmayacak. Evet, inşallah sayenizde büyük katkılarınız var. Peki Diyarbakır'da havalar nasıl? Urfa'da nasıl? İnan et Mahmut Bey, yanıyoruz, yanıyoruz. Çok sıcak. Bugün bir iş icabı Urfa'dayım. Çok sıcak. Çok sıcak. Diyarbakır nasıl? Diyarbakır da sıcak. Bira, Diyarbakır'da çok ormanlık bölge var mı? Var, yangın, evet var, ormanlık var. Hangi, ismi nedir? Hangi bölgededir? Diyarbakır'ın neresinde? Ormanlık. Evet. Ormanlık genellikle dağlık bölgesinden çok, meşe ağaçları olduğu çok. Yani Zaza bölgesinde, oralarda çok. Diyelim Bingöl, Tunceli, Evet. Oralarda ormanlık. Peki Diyarbakır'da hangi ağaçlar var? Meşe mi var, gürgen var, çam var? Hocam, eskide genellikle çoğunluk meşedeydi, fakat şu anda ağaçma oranı yaygındır. Hele hele Zaza bölgelerinde bir kültürdür. Yerleştiği yerde bir ev, ilk evi yaptığı zaman, düşündüğü zaman evin düzenmesini, çevreyi düzenmesi, ağaçlandırmayı yapıyor. Yani şu anda her türlü ağaç var. Meşe ağacı, çınar, çam ağacı, kavak ağacı da sulu yerlerden vardır. Çınar ve kavak. Ya ağaç var, ağaç. Şu anda ağaç seviyorlar. Bu ara biliyorsun Dersim'de bir festival yapıldı. Bu festivalda Dersimli üç dört kadın bir program yapmışlardı. Başına da Zaza müzik geçiyor. Zaza müzik geçiyor. Orada kabul etmiyorlar. Biliyorsun çok yankı da yaptı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Diyarbakır'da öyle midir? Hocam, insanoğlu demek ki biz başkasını suçluyoruz. Demek ki genelde suçludur. Başkası onların şeyini kısıttığına göre onlar da kalkıyor ki bir alt seviyenin daha da sesini kısıtmaya çalışıyor. Ya bu olay hepimizi üzdü. Peki bu siz Zazaca, seninki Zazaca, Zazaki dilinde anlatıyorsun. Bu festivale dahil olmak isteseydiniz, onlar da Zaza adı geçiyor diye sizi programa almayacaktı. Tepkiniz ne olabilirdi? Şimdi tepkimiz ne olabilirdi? Daha fazla çalışma, daha fazla olayın üzerine gitme, o olurdu. Şimdi ne yapacak? Pes edecek durumum yok. Evet. Peki ben size tekrar başarılar diliyorum. O güzel hikayelerini dinlemek istiyoruz tabii. Başlayabilirsin. Seninki Zazaki hangi bölgede geçiyor? Konumu nedir? Evet hocam. Konumu dedik, İsa Aleyhisselam'ın dönemindedir. Miladi bir hikayedir. Nasip olursa inşallah anlatacağım. Güzel bir şekilde anlatacağım. Kısa bir hikaye. İnşallah Zaza dili, bu kadim dili bilenler çok sevinir. Zazacaya geçeceğim. Vana, ay ke Zaza TV de xeftêno, ay merdimê gore şuxulênî, ay emekçîyê gore şuxulênî, evana baş bê, manê başêt bê, şandê şima weş bo, ez şima hemînen serkewtiş wazena. Ma ewta de yew estanik vanî. Estanika ma, ma Zazakî vanî. Zazakî zaf ziwano weş o, zaf ziwano şîrîn o. Zaf ziwano yo qedîm o, eno Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de ay halqo ku verê ve verê ame ewta, eb ziwanê ay halqî rî vana. Yanî ez vana kî ay zeman, zamanê ma zaf pêxemberî, zaf ewlîyayî, zaf niha bi ziwanê zazakî hamey dinya. Çunkî Mezopotamya, Orta Doğu de îlk verê yer ma vanê amo, însano ke amo ewta, ziwanî zî bi zazakî. Ma na estanika xo zî bi zazakî vanê. Wextê Îsa eleyhîsselamî de, ey Îsa eleyhîsselamî emrê jê 30 serr bi. Wexto bi pêxember, wehyî derî hamey, 27 serre bi. Ey 27 serrî pey Îsa eleyhîsselam 3 serrî pêxemberî kerd. Yanî 3 serrî Resûlê Homay bi. Ey ay çixan heq dîn vatê la îlahe îllallah, Îsa Resûlullah. Ey ay mêrdimê ke Îsa rê di gêray, ay mêrdimê ke rîsalê jê wend, ay mêrdimê ke vatişê jê kerdê, aynana vatê hewarî. Eyro zî ma vanî ay mêrdimê ke sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed rê embazê ke, ay mêrdimanê ke rîsalê jê wend, ay mêrdimanê ke vatişê jê va, ma ayna zî vanî eshabe. Îna vatê hewarî, eyna zî vanî eshabe. Ey Îsa eleyhîsselam wexto bi pêxemberê Homay şaristan şaristan gêraynê. Wexto gêraynê vatê bêrê baş bê, bêrê vatişê Homay ana wa û cinet ana wa û cehnim ana wa û vatê. Ey manê 30 serran de, manê 30 serran de 12 hebî mêrdiman tira înan kerd. Yanî Îsa Resûlê Homay diye 12 hebî mêrdiman tira înan kerd. Aynan zî ay wext vatê hewarî. Ay kewt manê rîsalê jê, ay kê goşdarek, ay kê Încîlî wendênê. Îna vatê hewarî. Ey Îsa eleyhîsselam zî zaten emrê jê ma vanî 30 serre bi. Mergê jê ra pey, tira pey mendî 12 hebî hewarî, yanî ay ziman 12 hebî musulmanî. Ay tira înan kerd. Ey Îsa eleyhîsselam mergê jê zî o zî muama o. Tay vanî mesela Yahûdan şehîd ke, tay vanî hame kiştiş, tay vanî vinî bi, tay zî vanî Rebbil Alem Homa û pîl vano o girot cor, ruhê jê ganî ganî şi berzahê alemî. Ana yew vatiş esto. Feqet sonuç muama o, yew çî nêzano. Ancak Homa û pîl zano. Ey wexto Îsa eleyhîsselam orte ra hewa nêno, tira pey 12 hebî hewarî manenê. Hewarî ma vajî ay çax musulmanê ay, ay ki rîsalê jê wendo, ay ki ê rey gêrayî, ay ki îman Îsa eleyhîsselamî ardo. Ey namê jîn, manê jîn zî ay daha wendişê jîn, ay ki îlmê jê zaf o, tira vanî Paulus. Ey Paulus veynda ay 12 heban dano, vano heyra bêrê ma şêrî, eno gure ma vîyedme. Ma bigêrî dînê Îsayî, ma dinya ra vajî, ma bigêrî, ma însananî cinnet, cehnim, başî, huqûq, edalet, ma însanana vajî. Ma eyro enî gurî nêvajî, ma benî binê bar, yanî ma mesûl. Önemli bulduklarını ifade etti. Ey enî gênî rayirê xwu bar kenî, ma vajî tay şono Îtalya, ya tay şonî Almanya, tay şonî her yew tay danî vera xwu rojhilat, tay danî rojawa, her yew danî yew ca. Ey Paulus zî vera xwu dano, ma vajî her yew dano Îtalya. Ey verê mesela Erebê, ma vajî teyarê çinê bî, ay çax gemî bî. Enî şono dekono yew gemî, ma vajo rayîr keno, vano şona Îtalya. Ey eno wexto gemî do, vano ez ewta de boş rehet vinda seka, vano ez bigêra ode ode. ez vaca însananê nesîhet bika, Rîsalê Îsa eleyhîsselamî ez înî vaca. Ey eno gêno manê gemî ra gêreno vano, manê gemî ra gêreno vano, en son ode zî ma vanî şono odê kaptanî. Selamu aleykum, aleykum selam. Kaptan ya, vano ti kaptanî, vano ya. Vano ewta kura, vano Gewrek. Ma vajî en serê gemî û ewta da. Vano ti se kenî? Vano ez şofêrê gemî ya, ez kaptanê gemî ya, ez gemî ramen. Ey vano bo mi ra bo, ez hewarî Îsa eleyhîsselam a. Vano ez gere rîsalê jê şima ra vaca. Vano bonî Homay ana vatu, Homay ana vatu. Vano cinnet enu yu, cehnim enu yu, însantê enu ya, huquq enu yu. Gerekê baş bî, gerekê gedanê xo yew bitewjî, kê lacan û keyna yew bitewjî. Derî vano. Ey wexto ke vano, vano, 2 saetî, 3 saetî derî vano. Ey peynîya nesîhetê jê yena, Paulus kaptanî ra vano kî, vano mi va se, vano eno girok mi vato, çî kewto hiştê to ya nêkewto? Eno vano kî, vano heyra willa, vano ti vanî ti fekê to pê guneno, vano ne mi enî gurê dî, ne ez zana, mi ne dîyo. Û ti ha vajî, ha vajî. Eno goşê mi ro yeno, eno goşê mi ro şono. Eno vano ya sitar, vano çand yew heywan yew mêrd. Ez eno 3 saetî yo ez vana, vano ti vanî mi çîyekî fehm nêkerd. Vano ti senî yew heywanî ti amey dinya, vano ti heywan. Heyra bo, qalanê Îsa mi ra mevaj. Vano ez nêzana. Vano ez çi zana cinnet çi yo, ez çi zana cehnim çi yo, ez çi zana heq çi yo. Ez gemî ramena, ez heqê xo. Herhangi yew teblîxat mi rê nêbîyo. Ey în wexto ku ra de pê kuenî, dîk yew veng manê gemî de hame, va hêleganê xo bestê, hêleganê gamî bestênê, va gemî kewta manê pêlan, yanî manê delxan kewta, va gemî alaburaq bena, va ma şonî binê aw. Va her kes hêleganê xo bestê. Ey wexto veng yeno, eno kaptan wardeno Paulus ra vano, vano hêleg bigî pay ke, vano lez ke, ma xo fînenî aw. Eno vano heyra, vano ez ne zana hêleg çi yo, ne hêleg zana pay ka, wellahî vano ez deka aw ma, vano ez xeniqî. Ya vano ana wa beno, ti qey hamey gemî wenîştî, ti hamey ewta mi rê bî bela. Vano ya, vano mi nêdîyo, ez nêzana, zorakî çi beno. Ey pê kuenî, ey niha vano kî, kaptan Paulusî ra vano, ka vano heywan oxilê heywan, vano ti heywan hamey dinya, vano ti zî heywan. Ê ra va dewar oxilê dewar, ino sira vano heywan oxilê. Ey în pê kuenî warden yewna dî ke yewna veng hame, va her kes rehet bibê, va gemî xelisîyaya, va manê delxana vêrta, manê pêlana vêrta, va her kes cayê xo koşa. Hêleganê xo veceno. Ey wexto ke ana vanî, her kes hêlegê xo veceno, her kes rehet beno, dişmîş beno. Ey Paulus serê nihay do, serê gemî do vindetew. Paulus nihay ra vano kî, kaptan ra vano, heyra vano, vernîya ma de yew çîyo niha aseno. Ma vanê ada. Yew çîyo sîya aseno, hewa yew koyê wirdêlek. Vano ay çi yo? Ey kaptan la Paulus pê kewtî, yewna na kerdo. Ey kaptan vano wila ez derî vaca, wa misafirê min o, meymanê min o, wa zera jê nêşo. Vano ay, vano ay wêra de yew ada ya, ada, ma vanê qera, yew niha ya. Vano çi yo? Vano wêra de kam yextiyar bo, emrê jê şi 70, 80, 90, benî wêra de verdan. Eyro ma vajî ay aîleyo ke qîmet nêdano pî xo, maya xo, deger nêdano bide, beno huzurê de ca verdano. Verê zî vano benî ena aday de verdanî. Ena ada de vanî, de wêra de benî. Heta çî bi wenî, çî çinê bi, veyşan wêra de mirenî, teyr û tembûr în weno wêra de qedênî. Ya vano ana wa beno, ey vano beno, ay wa vano çarê jê çinî kî, vano ma se kî. Vano gemî biram wêra, vano ez şona în rê de qalî kena. Bilgilendirme toplantısı yaptı. Vano tu ya, vano nêbeno, vano biram, vano ma ez şêrî qalî. Ey wêra mandê gemî zî tikî pê kewtî. Kaptan vano ez Pawlusî bira, wa madê jê mi ra nêma. Ey vera gemî danî wêra şonî, eke hîrê hebî yextiyarî wêrayî, eger yew mêrdim qol pa esto, qolê jê dirate û cêra çî pa çin o. Ay bînê pantorî pay dî der û çî çin o. Ay bînê lastikî estî, pantorî estî, sewna çî çin o. Ek bana baqilî zî, eger destê yewna tewîşto, vera xo qayme kenî vanê Allah, Allah, Homa, Homa, Homa. Bi înancê xo rey qalî kenî. Duan kenî. Eyenî şonî ver vindenî, Paulus venda dîjdano vano şima çî, çi karê şima ewta se kenî? Vano wela ma çîrî nêbenî. Emrê ma vêrto. Gedanê ma, ma girotî erdê ewta ca verdayî. Ma zî xo rê nimaj kenî, veynda Homaya xo. Şima veynda Homaya xo danî e. Eyla vano nimaj ana wa nêbeno kî. Vano nimaj senî wa beno? Vano ana wa nimajê şima qebul nêbeno. Vano gerek şima dismaj bikî, rî xo bişuwî, xo pankî, vera xo bidî Qudus Şerîf, şima gerek ayet biwanî, nima wardî roşî nimaj bikî. Eyla vano ma nêzanî. Vano şima nêzanî, vano ez şima rî vaca, vaca, vano aywa nimaj bikî, vano na wa şima nimaj nêbeno. Vano vace. Eno kitabê Rîsalê Îsa eleyhîsselam vejo, waneno, waneno, goşdareno, goşdareno, enî vanê heyra vano. Wellahî ma nişnî enî gurî. Eno gure ma nişnî ezber bikî. Ma zor o. Ey vano şima nişnî ezber bikî. Heme hîrê yew ayet tena ezber bikî. Nêmo yew ti, nêmo yew ti, nêmo yew ti. Ezber bikê. Wexto ke ma şî şima yewnana vacê, de şima heta kena ayet heme hîrê ezber. Ey Paulus wêra îna vano, vano, vano û în vanî temam. Ey gemî rayî kona, Paulus şono, eno vano to ra vase, ay vano to ra vase, ay vano to ra vase. O vîrî kenî. Zaten serrî şî 70, 80, 90 în çî xwî. Mahmut, yatağına gel, benim yatağımda. Heyra vano ino hame ma ra ana va, o da piro şi. Ya heyra vano ma sekî ma xo vîrî ke, ay verên zî ma xo vîrî. Vanê hadê ma ê dima şêrî, ma gilana ê tewş wa ma rê vaj. Ma siba mirenî, ma şonî cehnim ma nimaj nêkî. Ma bi înancê xo dua nêkî. Ey dima kuenî. Ey andik înancê ay mêrdima esto ya. Wexto ke dima kuenî, gemî lezêr şonî, aw sera şonî. Bi niga aw sera şonî. Ey dima kuenî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şonî. Ey kenî ki enî xo ra pey hewnî vanî, heyra vanî, hîrê hebî çî ma dima yenî, heway werdekanî. Vanî enî çî? Ey wêrda kaptanê gemî durbîn ra hewnêno vano, gola vano, ay heme hîrê, ay heme hîrê mêrdimê yextiyarî bîya. Vano ay mêrdimî ma dimay. Ay mêrdimî ma dimay e. Ya gemî vê lezêr yenî û awk sera yenî. O nêdekonî ma eno senî wa. Ey vindenî. Gemî tikî vindena enî yenî dera senî, selamu aleykum, aleykum selam. Enî Paulus ra vanî, vanî heyra van to aya ke ma ra va, ma xo vîrî ke. Danî piro şonî, ma xo vîrî ke, ma senî wa nimaj kenî, ma senî wa taat gînî, ma xo vîrî ke, ma ra gilana vaz. Paulus vano bonî mi ra bonî. Vano mi ra hera şêrê. Vano tadênê şêrê cayê xo, şima senî wa verê nimaj kerdo gina ay wa bikî. Evet, îlim mi do. Ama înan şima do. Ez çiqa îlim bizana, ama cesaret înan sima rê, ez heway şima nişna bika. Agêrênê şêrê ada xo, heway xo nê verê nimaj. Hedê mi kewto vana ez qarmişê şima ba. Şima awk sera yenî, heway gemî. Vano ez newtana yew niga xo fîna manê aw. Ez rîsalî wanena, kitab wanena, ama ez îlim kena, şima înan şima rê. Agêrê. Ey ay agêrenî, ay agêrenî yenî ada xo gilana bi hewayê xo nê verînî nimaj kenî. Ey ewta de estanika ma vana kî, vana kê çiqa ke aqilî bî, çiqa ke yew gure bizan bî, kê yewna gure de kemî. Zaf mêrdim esto kê ra zanayîr. Eyro yew gure zana. Ma vacî yew gure de ez tam uzman ama gurano bînan de mêrdimê bînê mi ra weşêr zanî. Ewnî wêra de. Paulus şi odê kaptanî, kaptanî rê rîsal wend, nesîhet ke. Wextêk nesîhet ke, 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 peyna nesîhetî se bi? Paulusî kaptana va kî, va, ez vana se? Kaptanî va heyra willa ti ha vaj ha vaj. Eno goşê mi ra yeno, eno goşê mi ra şono. Va ez çiyekî nêzana. Ya va ti senî nêzanî? Va heyra, va heyra, bî teblîxat mi rê nêviraze, yo çî mi rê nêviraze. Ez nêzana, ewe ti vanî fekê to pê guneno, ama ez nêzana. Ê mi ewta gurevê mi, ez qalanê xo kên, ez gemî ram. Ey Paulus wêra ê ra va kî, heywan oğlu heywanî va. Va ti gemî ramenî, aqilî va ti enî gurî nêzanî. Ey se bi, nêm saet ra pey yew veng manê gemî di vecîya. Va lez kê, hêlegê ganî pay kê, va gemî kewta manê pêla, gemî kena denizî ma, ma xenikên, hêleganê xo pay kê. Ey kaptanî Paulus ra va kî, va lez ke, hêlegê xo pay ke, ma xo fînenê aw. Ê kaptanî ra va kî heyra va, ez nezana esnaw bika, va mi ne denîz dîyo, û va ez nezana hêleg pay ka, va eno gure de çi zanayîşê mi çin o. Ey ê tira va heywan oğlu heywan, ê tira va dewar oğlu dewar. Ko ay guro yew de Paulus zanaynê, guro bînê de kaptanî zanaynê. Demek ki çiqa aqilî bî, ki yew gure bizan bî, guro bînê miheqeq yewna embaz esto kî ra weşêr zan. Semedê ay way, wexto ki yew gure ke, kê embazê xo ra gere persî. Kê embazê xo ra persî, gilan kê hewayê xo bikî. Tira pey se bi, wexto gemî şî, ada virazyaybî, manê aya ada de hîrê hebî extîyarî wêra bî. Ay hîrê hebî extîyarî, eyro ma vanê huzurevî esto. Ay çax zî ada bî, extîyarî wexto extîyar bînê, berdê manê ada de ronaynê, manê ada de ay mêrdimî heta wêra bînê, key na bînê merdê, teyr û tembûrî, cinawiran goştê jîn werdê, wêra de qedayê. Enî wexto veynenî, tira vano ena gemî biram şo hetê jîn. Gemî ramenî şonî hetê jîn. Paulus îna vano, vano heyra, vano bo ez hewarî Îsa eleyhîsselama, şima ana û şima se kenî ewta? Eno vano ma nimaj kenî, ma taat kenî, bi înancê xo. Vano heyra şima nimaj û taat kenî, heway şima nîya. Qey heway ma nîya? Vano ana wa nîyo. Şima wa dismaj nêgiroto, şima bana baqilî zî. Eno gure ana nêbeno, şêrê dismaj bigê, givdê xo biqelbnê, vera xo bidê qilb, nimaj bikê. Ey Paulus înî rîsalet ra waneno çî vano, enî vanî ke heyra ma ana wa nêzanê. Ey eno nêvano, nêzanê, vano ez şima rî vana. Ti ma rî çi vanî? Vano ez vana. Ey vano, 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 enî vanê heyra wella ne wendişê ma esto, ne yazîya ma esto. Enî gurê nêkonê hiştê. Ey eno vano madem kî enî gurê nêkonê hiştê şima, vano ez şima heme hîrinanî, ez şima vana, şima heme hîrê yew ayet ezber kê, wexto ke ez şîya, şima yewnana vacênê, nimaj bikê. Ey Paulus înî ay wa vano, o în enî ezber kenî, heme hîrê yew ayet ezber kenî. Ey wexto ke ray maneno şono, ey de yextîyarî. Ay van to ra çi va, ay van to ra çi va, xo fînî. Wexto vîrî kenî, înê dima konî, awk sera şonî. Awk sera şonî, ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra. Enî xo ra pey hewnînî ki heme hîrê yextiyarî awk sera hanîkî în dima. Aws terseno, vano ya Rebbî, ya Homa o pîl. Vano mi se ke xwu? Vano şiya îne ci girêya. Vano mi va înanc ana wa nîyo, nimaj ana wa nîyo, ana wa dua nêkenî. O vano în eyro hanîkî awk sera ma dima yenî, ma lezêr yenî. Wellahî ê dima konî, o vindeno. Vindeno, în vanî ki, heyra vanî, vanî vaj, to ma ra va se, vano ma xwu vîrî ke. Ey Pawlos vano bonî, mi ra bonî. Vano agêrê şêrê, vano hedê mi nêkote şima ra çî vaca. Şima kure ra hameyî şêrê wêra. Şima heta eyro senî wa nimaj kerdo gina ay wa bikî. He, rîsalet mi do, îlim mi do. Ama înan şima do. Şima înanç bî, şima zanî. Şêrê hewayê xwu bikî. În gila agêrenî, yenî ne. Demek ki ewta de ma vanî ke wexto ke ti çi gure bikî, bik. Gerek ke ay gure de çewrê xwu ra persî, ki embazê xwu ra persî, ki dostê xwu ra persî. Çimkî zaf gure esto, embazê kê kê ra aqilîyêr o. Çiqat uzman benî bib yew gure de, guro bînê ti sey jê nêzanî. Semedê ay way, mêrdimana pers, bila hewayê xwu bik. Ma yew gure kenî, ma gere adîl bî, ma gere însan bî, ma gere qîmet bidî yewna, ma qîmet bidî ma û pî xwu, ma bidî embazê xwu, ma gedanê xwu yew bitewşî. Wexto ke ma însaf, wijdan ma bibo kî Allah rehma xwu ma biko. Tek kafareyê ma şêrî se ma zirar kenî. Gereke pes nêkî. Eger to çewî yo înan ke, ay gurî ca mever. Kam vano wa se? Eger ti zanî, ti rayîro rayştî se, ay gurî pes mek. Eyro eynî gurî zî ez zazanê ma ra vana. Ez vana kî bonî ma qedîm halqî, Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de ma halqo verênî. Ma xwu rê wayîrê bikî, ma ziwanê xwu rê wayîrê bikî, ma malê xwu rê wayîrê bikî, ma herra xwu rê wayîrê bikî, ma den qorîyanê xwu rê wayîrê bikî. Wexto ke ma wayîrê nêke, namê qorî ma, erdê ma, roy ma, herra ma, derê ma, koy ma pêro degiş. Wexto ke degiş bi, çî ma nêmaneno kî. Zaf ziwanî wêrê ra hamê wêra şî. Ez bi xwu cawo ke ameya dinya, ameya dinya a dewt, ez hema şîna ay semt, ay daran, ay kerran, ay royan, hemîne namê jîn vaja. Hema mi ra pey gedê mi nêzanî. Çunkî ma bi ziwanê xwu qal nêkenî. Wexto ke ziwanê xwu qal nêke ke qedênî. Înan bikê, înan bikê. Kê qerar bidî, kê asîl bî. Kê vajî hewayê min ese, yew qeza ra yew wîlayet vecîno, yew dew ra yew qeza viracîno. Kê nêxeftî non çin o. Kê erq nêrî non çin o. Eger yew ma van yew başarî esta se, miheqeq boya erqî esta. Kê nêxeftî nêbena. Wellahî gerekê bixeftî. Ez ewta xatir şima hemîne ra wazena, evana weş bê, manê weşêt bê, ez serkewtiş tim zazanî wazena. Hadê xatir bê şima. Bekir abi, bir iki tane mesaj var, onu da sen de duymuş olursun. Latif Aydoğdu, iyi geceler dostlar. En derin saygılarımla etnisitemize diyor, şey, sahip çıkıyorsunuz. Selamları var. Gene Ziya, Zini Özaydınlık, iyi yayınlar, mutlu, huzurlu geceler dilerim. Dostlara selam olsun. Bir de Zaza olarak yazmış. Ma bi xêr, sima rê sohbeta sima wes o, sima sax bê, zonê me rind qesî bikerne diyor. Yani bizim dilimizi iyi konuşuyorsunuz diyor. Haq to ra razî bo. Haq to ra razî bo. Bunlar da mesajlardır. Ben ayrıca size çok çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Tüm dinleyiciler, seyircilere teşekkür ederim. Var olun. Sağ olun, var olun. Evet.